konnakontserti jalga. Tā vaatab teitsa otsa kohe. No otse. Aga see on rohukonn vist peaks olema. Jah, sellist värvi. Siin on neid ilmatu palju. Need on siin vähemalt 15 tükki istub siin. Nüüd ma saan sellise konna video, mida mul 100 aastat on. Kuule, üks on jäme tähelega. Nii kui trumm seal keskis. Nii kui trumm oli. No see on alles video. Selle ma panin küsida üles. Iga üks teeb erinevalt häält. See on sümfoonia. See mis? Ma tean seda, et kõikest videot ma pole kunagi teinud. Ja vaata, kui palju neid on seal igal pool. Ja kuidas seda häält teha? Nüüd läheb kuidagi see põis lahti ja siis... Kuidas nad sõidavad siin kõrgid lombid kõrada? Neil on siin hea. Vaata, nendel on praegu pulmaaeg, nende sooldil. Kas sa mõtled, et need ei olegi väiksed konnad? Ei joo, suured muidugi. Jumal, kui väiksed need on. Need on rohelised rohukonnad. Peaks olema. Aga selle pärast see kisa leidsid? No üks teise otsas ka istuvad ju. Istuvad küll, ma mõtlesin, et noh, raste rasid. Ei ole need. Ei, need on suured, täiskasvunud. Aga üldiselt on nad kusagi. Seal keppivad nii, et ma ei taha ütelda. Ütlesin juba. Jaa, nüüd ma võtad asi hoopis teise ilma, et nad on seksinäljas ja nii edasi. Need kommentaarid sa tead siia juurde. Need kommentaarid siia juurde sobivad ülesti. Vesi keeb täitsa. Värme jah.